Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi ben hajja hajja. Ar uggwá beca beci zoruri ar dhoóñr important hóbor loi házir ói giyé beca beci. Toi ben hás gorí ore Australia de Israel babute endilla hóbor ókkol asé. Hás gorí foila cúruttu report ziyán onora aiccé dekór, yián or maze beci dhoóñr dhoóñr tinnán hotá hoiyé. Foila cúruttún hoiyé de endilla háñt zon loi tiyóre búkam abar giyé din ibár maze háñt zon hánar zoriya manúic mara giyé hoiyé, hoiyé be. Toi ben hás gorí dui lombor maze ziyán hoiyé yián óilde Hamas or háit dinolla ceasefire olla buli razi óiye, en hoiyé, hoiyé Hamas or razi óiye. Israele no ben, aijjó foijjonto onora hotár kiyal gora foribó, Hamas e hoódde añára háit din foijjonto ceasefire goríbolla buli, zongor bon goríbolla buli toiyar así. Israele zendilla corot de, añára endilla corot ore manibolla toiyar así, kintu zongore bon goríbolla háit din foijjonto toiyar así, en gorí Hamas or uttú hoiyé. Yar baade ben tesara sual, giya, tesara lombor maze ziyán asé, yián or maze hoódde, endilla háit 2000 loti total manúic ehón officially háit 2000 foijjonto manúic mara giyé bái Gazar ze lorai zibá soler, genocide zibá Gazar soler, ei Gazar maze officially hodún bái háit 2000 or uore manúic already ehón bái fara giyé goi. Háit 2000 manúic, onora báfi sinta goijjó na bái, háit 2000 insán manúic bái, ettóttor añárattú dhoóñr dhoóñr, ettóttor manúic, háit 2000 foijjonto manúic Israele mari félai de bái Gazar maze. Ar zun asé bái, unor hálot ore hondilla gorí félai Israele, moron basai nai, biccác nai de, endilla hálot gorí félai. Toi ben hás gorí Australia torfóttu hóbor hotá zin asé bái, onora inor hoiyum. Toi onora zibá sóbi ma dekór ar report lori, ibar torfóttu hoiyé de bólde Australiar foreign minister ibar torfóttu hoiyé de Israele, Netanyahu government, mani Israele zibá ehón prime minister asé, itte solat de hon decor. Te ei sorkar itte Netanyahur government e Israelore alok gorí felar, en gorí, mani alok gorí felar, mani Israelor zulum ibar zoriya fura duniyar dec ókkole zin Israelore support goitte ehón dur ói zargoi. Endilla Israel nizore nize dec yián Israel hoóde yián alok mikká ói no zargoi. Te ibar torfóttu yián hoiben Israel nize nize alok ói zargoi en hoiyé hoiyé. Toi ben hás gorí aró Australia torfóttu hoiyé de, añára Israelore ar endilla Israel loi endilla Australia loi zin manúic ókkol aza asé, ítarare añára ar visa no diyum, mani añára ar beci visa no diyum Australiar kiyóre, Australiar maze de masal Yahudi ókkol Israelottu gilé visa loi, Australiar visa loi, Australiar maze ar berar aza zin asé, inore añára bon gorí diyum, añára ar beci visa ítarare no diyum. En hoiyé mottor bái, Israel torfóttu hámaká furi uiththé bái, Israel torfóttu furi uiththé, Israele ki hoiyé só? Toi ben Israelor zibá ki asé, Israelor prime minister ki asé, Benjamin Netanyahu asé, onora asé report or maze, itar torfóttu direct ki asé, Israel ki házir giya ki asé, mani la prime minister, direct Australiar foreign minister e onora report tolottu zana hoide foreign minister torfóttu hoide. Kintu Israel Netanyahu torfóttu direct Australiar prime minister ore hoódde, to ki mani Australiar ki asé zibá, endilla ehón politic asé beci norom hoóde, politic norom ónor zoriya hoóde zin ki asé, endilla Israel ókkol zun asé, in ehón alok ói giyé, ekala ói giyé Australiar maze, Jews ókkol, Yahudi ókkol ekala ói giyé, en hoiyé hoiyé. Yián mani ki bái? Yián mani buijjó no? Folostin Gazar uore zulum gorór de yián olla buli Australia torfóttu mani Israelor hélaf ekkán action loilo diya. Endilla action mani Yahudi ókkol mani Israel ókkol añára visa no diyum. En hoiyóre hoiyé mottor Israel torfóttu mani Israel ekkán nizore nize buzi faijje dec ókkol añára loi alok ór. Yián Israel nize baze buzi faijje. Te endilla fottí ekkán dece zodi goittó, zodi gin dec ókkol asé, endilla fottí ekkán dece zodi endilla Australia gorór de endilla goittó, Israel thík ói zaito. Kintu fottí dece no gorér. Kintu fottí decóttu gorá foitto. Te masala zendilla Australia gorér, endilla zodi fottí ekkán alok alok dec ókkol, musolman dec ókkol, házir Europe dec ókkol zodi goittó, kintu ei mamela zin Gaza no soler, in no solile in bondo óito. Te ótolla buli ore kintu endilla Netanyahu torfóttu ki endilla Australia mani bonnai goijjé de mani, tuáñra beci norom, tuáñra Yahudi ókkolor hélaf boyan dor, on dor, en dor, en hoiyóre mani te torfóttu mun mat Australiare domki di. Toi ben ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde hás gorí ben, zin Israel zong bon no gorér, in kiyólla buli no gorí fare de, sirif Amerikar support or zoriya, Amerika no goittó no didde, Amerika zodi bot dito buli, hámaká Israele zong bon goittó, deal goittó. Hás gorí Donald Trump or torfóttu zong bon goittó no didde, hátiyar besi ar. Toi ben onora report só, endilla Folostin zibá POK asé, mani endilla Mohammad Abbas sorkar asé, ibar torfóttu uggwá zibá zimmadar leader asé, endilla dhoóñr uggwá leader or torfóttu hoiyé de, endilla Folostinor zin ki goríbolla, ceasefire goríbolla buli ore, zong bon óibolla buli ore, Amerikar torfóttun Israelor uore pressure gora foribo, pressure bana foribo, ceasefire goríbolla buli hoibe. Mani Israele zong bon goríbolla buli Amerikar torfóttu pressure bana foribo hoiyé hoiye. Mani Amerikai force gorí dile, Amerikai thele dile, Amerikai hoór dile, toi Israele ceasefire olla buli ki razi óibo de, ótolla buli Amerikar torfóttu hami backing gora foribo, Amerikar torfóttu hoó foribo, Israelor zong bon goríbolla buli force gora foribo, bolazuri gora foribo, zong bon goribo, etala bon goribo. Toi fura duniyai hoi fare de hondilla, ei zong ziba soler, Folostinor uore Israele soladde no, ful Amerikaye soladde. Etolla bóli Amerikaye honótte hoi hotá yián nohoibó jong bon goríbolla bóli. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, tobe onora hoi faro illa házir Gazar mazé beca beci illa reporter ókkol mara zar, endilla yar age Al Jazeerar fañs zon só zon lóti reporter ókkol Israelor torfóttu target gorí hamla goijjé, zinor zoriya fañs zon cóhid ói giyói. Tobe hás gorí report ziyán dekór yíanor mazé hoódde aró ekzon journalist ore Israelor torfóttu hamla gorí maijjé, direct ítar góror mazé target gorí hamla gorí maijjé. Mani e report lla sáf gorí buzá zadde Israelor torfóttu direct tuwai tuwai target gorí gorí reporter ókkol zin news tulé de, hóbor tulé de, Gazar mazé manúic ókkol asé, zin reporter ókkol zin asé, inar target gorí gorí direct tarar gór hoçé, tarar family manúic hoçé sai direct target gorí gorí tarar gar uore hamla gorí gorí zin reporter ókkol asé inar mari félaibar, illa ki gorí félaibar, illa mari félar. Tobe hás gorí gorí kiyólla mari félar hoilé reporter ókkolore, tobe Gaza mazé hala sole búk ókkol, búkka manúic ókkolor halot ókkol, búkka manúic ókkol moredde, fúai zaiyóre moredde, endilla hamla goredde, Israel tank ókkole zaiyóre hamla goredde hána. Te endilla video ókkol zin asé, bekkún ei journalist ine ki goredde bái, fura duniyar muúntu rakedde, journalist ókkol zin Gazar mazé asé ítara. Te etolla bóli hoóre Gazar mazé ehón journalist bái aró asé hozon yián hoi no fari, kintu report mutabek 280 zon foijjonto ehón illa journalist mara giyé bái. Gazar mazé 280 zon. Tobe onora báfo sai, 280 zon journalist bara 2 bosóror bútore inore maron nan bái, inore suon nan de kanunor mazé na, endilla journalist aijja hozon mara giyé bái, 280 zon foijjonto hoçé Gazar mazé 2 bosóror bútore. Tobe aijja aró zon mara giyé journalist. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, beci sintar hóbor óilde, Israelor torfóttu búkka Israelor manúic moredde asé, morer aci foijjonto lattat morat asé, búk hánar búk bordac gorí no fari, manúic ókkol aci foijjonto beca beci morer. Onora fore cúrur reportor mazé hoiyé, háñt zon foijjonto Folostinor manúic giyé dinor mazé mara giyé, kiyór zoriya bái, búkkor zoriya. Tobe házir report ziyán asé, yíanor mazé hoódde Israelor hamlar zoriya háñt zon lóti, sorry, sair zon foijjonto Folostini manúic mara giyé, air strike goijjé, zottu plane lói hamla gorónor zoriya bái Gaza City mazé. Buijjó? Te onora báfo sai, hospitalor mazé goijjé de hamla. Israel torfóttu hospital, school, journalistor gór ókkol target gorí gorí hamla gorí, zinore bilkul gorór nan kanun, kanun hísabe mana. Endilla kanun ókkol Israele báñger, kintu kanuni kút ókkol zin fura duniyar mazé kanuni kút ókkol asé, e tará kessú gorí no farer, sirif Amerikaye support gorér de, yíanor zoriya, buijjó né bái, ei kút ókkol ine kessú Israelor hélaf goittó sailé mattor Amerikar torfóttu kútor judge ókkolore dómki ókkol der, házir onora ziba Karim Khan asé, buijjó né bái, ICC judge, íbare Amerikar torfóttu tin sair bar dómki diyé, sirif Netanyahur hélaf arrest warrant bair goijjé de yíanolla bóli. Tobe bái, ekkán jinis sáf gorí yián to buzá za de fura duniyar mazé insáf hoó de yián bilkul nái. Insáf hodin furai giyói, zargán te goríyore, mehénnot goríyore, zeddúr fare eddúr kucíc gorí loibolla cesta gorá óiye. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor bái West Bankor babote. Israelor torfóttu ziba Folostinor West Bankor mazé ziba Folostinor culture minister accíl, íbar torfóttun íbare Israelor fousor torfóttun illa ki goijjé, arrest goijjé, hoiyé, settler ókkolor ki goijjé, illa settler ókkol yó beca beci bái Folostinor illa uore attack ókkol gorér bái, Folostinor manúic ókkolor uore attack ókkol gorér. Settler hoilé ki bái, onora hoi faron né? Settler hoó de Yuhudi, o Yuhudi zune baár decóttun aiyóre Israelor mazé tákibolla bóli aiccé. Baár decót accíl Yuhudi, Israelor mazé tákibolla aiccé, te ítara zaga zobin hoçé faibo? Ítara zaga zobin neladde, Folostinor manúic ókkolor góror báñgiyóre, gór ókkolore kobza gorí félai félai ítara ki gorédde? Zaga ókkol banadde. Íinore hoódde settler. Íine settler, í settler íine beca beci zulum ókkol gorér bái Folostinor manúic ókkolor uore. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor Iranor babote bái. Tobe hás gorí Iranor lói Armenia lói border asé, Iran lói Armenia lói. Onora sóbir mazé ziba duwa át lói ekzone át ekzone salam dekór, uggwá Armeniar foreign minister, uggwá óilde Iranor foreign minister. Iranor foreign minister order hottú Iranor president gorí dahá zar bái. Hás gorí bái Armenia lói endilla Iran lói uggwá deal goijjé, endilla Armeniar torfóttu hoiyé de añár decót eçagottún honóikka, endilla mani honó hótora Iranolla bóli noóibo. Tobe yián onora fúinno, tobe yián fura duniyar muúntu aiccé, hóbor, honnán leká honnán asé de, mani añár decót tíyaiyóre honó dece Iranor hélaf kessú gorí nofaribó, hoiyóre hoiyé bái. Tobe hás gorí yián, yián óilde asól hotá no. Asól hotá óilde onora yá ziyán hoiyém riportot nái, beci zoruri hotá de yián bái. Hás gorí añí yá onora riportot nái de hotá ziyán hoiyém beca beci zoruri. Tobe bái yián Iran lóiyóre, endilla Armeniar lóiyóre deil ibá kiyólla gorá foijjé tará. Ibá kiyólla gorá foijjé hoódde óile bái hás goríyóre Armenia lóiyóre Iran lóiyóre border zibá asé, borderor Iranor eçak, Iranor eçak lóiyóre zibá Armeniar eçakottú bazai asé de, Armeniar eçakottú endilla Amerikaye endilla air base banaibolla bóli, mani military base banaibolla bóli Amerikaye Armeniattú zaga maigge bái. Hontún Armeniattú zaga maigge de hone Amerikaye kiyólla bóli maigge, hoilé Iranor borderor hañsar mazé yó ki banaibolla bóli bái, military air base banaibolla bóli. Etolla bóli Iranor torfóttu agottú zaiyóre endilla Armeniar foreign minister hás gorí Armeniar dec ókkolore buzáiyoré, decor government ókkolore buzáiyoré, zeéne fare éne mani. Honó boitte Armeniar torfóttu honó boitte juab diyé de hondilla, añár decóttu honó hótora Iranolla bóli nuóibo hoiyóre báin Armeniar torfóttu hoiyé báin. Tóu báin Armeniare biccác goríbar nái, kiyólla hoilé báin Armenia, Azerbaijan, illa zin Arob dec ókkol asé hás gorí, bekkúne misá hotá báin, itarar hotáre 2 sekendolla biccác zaibar nái. Óite fare Amerikar Donald Trump hoiyé hísafe, Amerikaye maiggé hísafe, óite fare Iranor border hañsar mazé Armeniar torfóttun military base ekkán Iranor hélaf Amerikare zaga ekkán dile fare. Mane zaga yián lo, tuáñra ze mone hoó engori engori motto Iran Amerikaye ki goribo, yián mazé dhoóñr dhoóñr fighter jet ókkol loi zaibo, military base banai félaibo Iranor border or gurát. Onora to hoi faro Amerikar ham óilde endilla. Te báin, hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gori support gori zaiba. Te fottí ek bái endilla bec kom óile comment gori hoi zaiba. Te báin, video onora to keén lage, beci lamba óile onora comment ot hoi fariba, añí video re baiththá goríbolla buli añí fura furi saiyum, baiththá gorí dile báin añár loi ódde ki asé, bála asé. Onora beca beci zoruri hóbor ókkol ar beca beci zetalla buli onora dur gorí. Ere añáttu aró bout hóbor basi táke goi, zinore onorare añí muúntu miyaiyóre ekkánor mazé diyan tinnare ki gorí, miyaiyóre endilla detail banai hoi félai dibo, buijjó? Te báin, hóbor loi.